Basuhuze kandi mbifurize ibihe byiza mwebwe mudukurikiye muri mpande zitandukanye. Mbabwire ko habayeho gukozanyaho hagati y'ingabo z'u Rwanda n'igisirikare cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Ni icyakurikiye rero iraswa ry'umusirikare wa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, avuga ko ari umujepe usanzwe uri mu barinda Perezida Tshisekedi muri iki gihugu, nyuma y'uko umusirikare wa Kongo Kinshasa arasubiye ku mupaka ahuza iki gihugu n'u Rwanda, ariko yamaze kugera ku butaka bw'u Rwanda hakaba habaye gukozanyaho hagati ya RDF na FARDC. Byatangajwe n'igisirikare cy'u Rwanda mu itangazo cyashyize hanze kuri uyu wa gatanu tariki ya 3 Werurwe, nyuma y'uko habayeho iraswa ry'uyu musirikare wa FARDC. Itangazo rya RDF rivuga ko uyu musirikare yarashwe ahagana saa 11:35 z'umugoroba wo kuri uyu wa gatanu, ubwo yinjiraga mu Rwanda arasa ku basirikare b'u Rwanda bari ku mipaka yombi ya Grande Barriere ndetse na Petite Barriere. RDF ivuga ko abasirikare bayo ngo bahise barasa uyu musirikare wa FARDC bakamwivuna. Itangaza ko abandi basirikare ba FARDC bahise batangira kurasa ku birindiro bya RDF, bituma habaho kurasana by'igihe gito, ariko ubu akaba hari umutuzo. Si rimwe cyangwa kabiri abasirikare ba FARDC binjiye ku butaka bw'u Rwanda barasa, nabo bakaraswa bakahasiga ubuzima, kuko kuba ibibazo hagati y'u Rwanda na RDC byavuka hamaze kuraswa abarenga batatu kugeza magingo aya ngaya. Mu yandi makuru, umusirikare wa FARDC ufite ipeti rya colonel akaba yiyunze kuri M23 ajyana n'abasirikare benshi cyane. Umusirikare wa FARDC ufite ipeti rya colonel yateye umugongo iki gisirikare cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, yiyunga kuri M23 ndetse n'abasirikare benshi cyane yakuye muri iki gisirikare. Uyu musirikare ni colonel Byinshi wari uri mu bakomeye mu gisirikare cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo FARDC, wafashe icyemezo cyo kugitera ishoti kubera imigenzereze itanoze akibonamo. Colonel Byinshi kandi ntiyagiye wenyine, kuko ngo yajyanye n'abandi basirikare 26 bari muri FARDC, nabo abajyana mu mutwe wa M23. Ni icyemezo yafatiwe Imeso mu gace ka Walikale, nyuma y'uko umutwe wa M23 ukubise inshuro FARDC ukayambura aka gace gaherutse kugwa mu maboko y'uyu mutwe. Perezida wa M23 Bertrand Bisimwa yahaye ikaze uyu musirikare mukuru wa FARDC wafashe icyemezo cyo gushishoza akiyunga kuri uyu mutwe urwanira uburenganzira bw'abaturage. Yagize ati: "Dutewe ishema nawe ndetse ni icyemezo wafashe cyo kutwiyungaho n'abandi bifuza kutwiyungaho, kandi imiryango irafunguye kandi izahora ifunguye." Ati rwose igihe cyose, ati muze duharanire amahoro. Hari abasirikare ba FARDC bagiye bayitera umugongo bakigira muri uyu mutwe umaze iminsi wereka iki gisirikare cya leta ko bafite imyitozo ihambaye kukirusha. Ubushikiranganji mu byo bujejwe harimwo gutwara abantu n'ibintu bwaraye busohoye amategeko mashasha amashirahamwe yunguruza abantu n'ibintu mu Burundi. Ayo mategeko akaba arimwo amafaranga azorihwa n'ayo mashirahamwe kugira aronke urupapuro ruyemerera gukora ako kazi. Ni inkuru ya mugenzi wacu Thierry Ndayishimiye. Mu nama yatunganijwe kuri uyu wa kabiri n'ubushikiranganji bw'ubudandaji, gutwara abantu, amahinguriro n'ingenzi, umuyobozi mukuru ajejwe gutwara abantu n'ibintu muri ubwo bushikiranganji Innocent Nibizi yabanje kumenyesha abaserukira amashirahamwe yunguruza abantu n'ibintu mu Burundi amategeko mashasha agiye kubagenga, ashimikiye na cane cane ku mafaranga azohora atangwa. Ishirahamwe ritwara abantu n'imiduga mito mito mu voiture kugira ngo ryemererwe gukora izo ririha amafaranga 250,000. Ishirahamwe ritwara abantu na minibus ririha amafaranga 500,000. Ishirahamwe ritwara abantu na bisi ririha amafaranga 1,000,000. Ishirahamwe ritwara ibidandazwa n'amakamyo ririha amafaranga 1,500,000. Aha kandi amashirahamwe yunguruza abantu yose yamenyeshejwe ko amategeko bahora bagendera ko ahagaritswe, bityo n'abari basanzwe bakora bategerezwa kwiyandikisha gushasha. Ubu turiko tuvuga imiduga iri mu majambo, turiko tuvuga imiduga y'abantu ku gatwe kabo. Ku vyerekeye impusha mwari musanzwe mufise amagrema yose, amajansi yose yari afise uno munsi nta na kimwe amaze kuva iri tegeko risohotse. Ivyo mubimenye yuko kuva iri tegeko risohotse mutegerezwa kwiyandikisha gushasha. Umwe mu bahagarariye amashirahamwe asanzwe atwara abantu haba mu gihugu no hanze yaco barashima ayo mategeko mashasha, ariko bagasaba ko yoshirwa mu ngiro abahora bikika mukiza mu gutwara abantu batavyemerewe bakigizwayo. Nyirampe Basharire yaserukiye Volcano ikorera Bujumbura, Kigali na Kampala, na Nduwimana Dieudonné akorera mu gihugu hagati c'u Burundi. Aho ushobora gusanga umuntu yazanye umutahe uboneka imodokari zikwiye, mugabo ugasanga rikaragirana bijya bita concurrence, higanwa n'abantu badafite umutahe. Ingingo yafashwe, mufate ingingo zo kuyishyira mu ngiro. Uko tungana ngaha tugiye tuvugisha ukuri, Umwo tubaza ati tugende ku biro twese, umuntu azana imodokari zimwanditse ko zitamwanditse ko canke afitiye kontra, hari amashirahamwe mwosanga ivyo birata afise ugasanga kugira ngo nishirahamwe. Aha kandi hari n'abagaragaje ko uburyo bakoreramwo mu Burundi bwo kunguruza abantu bubagora, haba mu koroherezwa mu kazi no kuronka igitoro, bagasaba ko ico kibazo cotorerwa umuti. Hariho ibintu usanga twebwe bica bitunaniza, aya mafaranga tuzoriha ugaca usanga hari n'amakarte d'entrée turiha, ayo mafaranga ugasanga tuyariha kuri trimestre, ariko ugaca uza gusanga hari n'ayandi mafaranga bisaba ko tuzoza turariha ku mwaka. Ibikorwa byose muri ko muradusaba turiteguye kubikora. Hari ikibazo dufite, mbega ko dukorera ngaha tukaba dufite ikibazo ca karibira, ariko nta kigoro leta iri kirashyiramo kugira ngo amakaribira ashobore kubonekana, kugira ngo twebwe nk'abadandaza bishoboke kunguruza abantu n'ibintu byabo. Kwizera Pascal aserukira ishirahamwe risanzwe rizana imodoka mu Burundi rizivanye ku kivuko ca Dar es Salaam, nawe asaba ko abazoba barisha ayo mafaranga bokingirwa mu kazi kabo. Uyu munsi mutubwiye yuko tugiye kuriha amafaranga 2 miliyoni kugira turonke urwo ruhusha, none nitwariha izo 2 miliyoni ku majana, hategekanijwe iki kugira ngo uwo muntu yarishe 2 miliyoni akingirwe? Ku bibazo byose byashikirijwe n'abaserukira amashirahamwe yunguruza abantu, birimwo n'abakora ubukomisiyoneri muri ico gisata co kunguruza abantu, umuyobozi mukuru ajejwe gutwara abantu n'ibintu yasabye ko hobaho gukorana kwa hafi, abagaragaye bagashengezwa. Amenyesha kandi ko bagiye gushiramwo inguvu, abadakorera mu mategeko bose bahanwe, n'ibibazo bihari bitorerwa umuti. Twari twatoye amasitasiyo ziriya modoka yateza kunyweshwa kugira ngo abantu biyunguruza borohere, kuko zitwara abantu benshi tuborohereze, twebwe ntaco zitokora. Igihe gito cari kinini cane twari twatoye amasitasiyo, barazize amasitasiyo twari twatoye pari amazone, yari amazone atatu. Aba bazana imiduga nayo bakavuga yuko za fere promenade ikaja gutwara abantu n'ibintu. Twereke tujya karara mwebwe kandi abajejwe ku uruja n'uruza mu mabarabara mutelefone. Naho amategeko nka yose agenga ico gisata ategerezwa guhinduka, Innocent Nibizi yamenyesheje ko amarangi ategerezwa gusigwa imiduga yunguruza abantu atahindutse, aho ku modoka zikorera mu gisagara ca Bujumbura ari irangi ry'ubururu n'iryera, ndetse n'irangi ry'umuhondo n'iryera ku miduga yunguruza abantu ija hagati mu gihugu. Abasanzwe bajabuka imbibe z'Uburundi nabo yabibukije kuja babanza gusuzuma ibyangombwa ko bikwiye, no gushiraho ikiranga ishirahamwe imodoka zikoreramwo cemewe. Kw'igenekerezo rya 31 ukwezi kwa gatatu uyu mwaka niyo sango ntarengwa ubwo bushikiranganji bwatanze kuri ayo mashirahamwe kuba yashize mu ngiro ibyo asabwa, bashobore kubandanya akazi kabo neza. Thierry Ndayishimiye, Ijwi ry'Amerika, Kigali. Urakoze Thierry kuri iyo nkuru. Mu gice cya kabiri cy'inkuru yabo mu bwoko bw'Abatwa bo mu karere ka Kisoro mu burengero bwa Uganda, turasuzuma uburyo imiryango y'ubwo bwoko bw'Abatwa ibayeho kuva bakuwe mu mashamba na leta mu mwaka w'1990. Bavuga ko birenganijwe na leta yabirukanye ku butaka bwabo. Muri iki gice twumviriza ico leta ivuga. Ni inkuru ya Ignatius Bahizi muri Uganda. Mu gice cya mbere cy'inkuru twabagejejeho, Abatwa batuye mu nkengero z'ishyamba ry'inzitane rya Bwindi batujanye muri iryo shamba kutwereka uko bari babayeho mbere yo kurikurwamo. Aha rero turi mu mujyi wa Gisoro, ahatuwe na bamwe mu Batwa bakora akazi ko gusabiriza kubera ko batagira ikindi kibatunga. Bajyagamo n'impongo, bajyagamo n'ubuhura, nta kintu. Kamurabidashe tuzuka iziki. Aha ni Mikingo mu mujyi wa Gisoro. Kubera ubucukire n'imiterere y'amazu batuyemo, iyo uhageze wagira ngo ni inkambi y'impunzi. Igitangaje ni uko aha batujwe hubatswe ku ruhande rw'icyicaro gikuru cya leta ibashinzwe. Ijwi rya Amerika ryaganiriye na bamwe muri bo kugira ngo twumve uko ubuzima bumeze muri iyi myaka 30 bamaze hanze y'amashamba. Kubu tutagiye mu baturage, nanga ntagiye mu tawuni gutoragura, ntaco kurya ntabona. Twe nka bano bana ntibagira ubufasha bwo kugira ngo baza ku ishuri no kwirirwa barabunga. Mbe natwe badufata nka za mayibobo kubera kubura imibereho, niyo mibereho yacu y'ahantu. Umubabaro n'agahinda by'imiryango y'Abatwa muri Uganda bigaragarira buri wese ku maso, ukanabyumva mu ndirimbo zabo. Iwacu amasamba yose barayajanye, none musabahe. Musabyimana Allen ari muri iri tsinda ry'abagore babona aho guhinga ari uko bakodesheje cyangwa abagira neza bakabakodeshereza imirima. Ni leta tubanye mu ishyamba tubura amahoro, mbese tatana abatwa tugatatana, mbese uraha akaji n'uraha akajiyi, tuja guhakwa n'abahutu. Niyo mpamvu ubona abatwa twaragize ubukene bwinshi cyane, kubura itaka ryo guhinga. Niki wumva kumbura mu mashamba utakibona?